Аҵыхәтәантәи аамҭазы инеишьҭаргылан имҩаԥысуа ахҭысқәа даара агәҭынчымра рызцәырнагоит ҳажәлар. Аԥсуа жәытәнатә аахыс ирыцәтәымыз аҟазшьақәа аархәо иахьалагаз, ацәгьоурақәа раанкылара ӡбашьас иаҭатәу аполитика наҟ инышьҭаҵаны, гәаартыла азҵаарақәа рылацәажәара хықәкыс илыманы аиԥылара аалыртит ауаажәларратә еиҿкаара «Амилаҭтә ресурсқәа» ахантәаҩы Циза Гәымԥҳа. Ажәлар рҿы ажәа змоу, зҳәатәы нагӡоу, зуатәы нагӡоу шәоуп еизаз, ҳалацәажәап ҳзақәшәаз, иҟалаз, иарбан иныҟәҳамгеи аԥсҭазаараҿы, иарбан иаанҳажьыз ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа. Абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Шьынқәба иқәгылараҿы аҵыхәтәантәи ацәгьоура хаҭала дазааҭгыло иазгәеиҭеит, ахеилак аганахьала аҭагылазаашьа арҽеиразы ирылшо зегьы шыҟарҵо аус аҭҵаара шцо, уи аамҭа шаҭаху. Араионқәа ирхагылоу абыргцәа рхеилак иахьынӡалшоз ала, иахьынӡалшоз ала ацныҟәара иаҿуп. Аизарақәа мҩаԥаҳгеит ирацәаны, аџьықәлоуқәа зны ҳрыԥхьеит, зны дара ҳаԥхьеит. Отаԥ еизаҳгеит, Ҷлоу еизаҳгеит, Аҟәа еизаҳгеит. Аиҳараҩык, аиҳараҩык изықәшәаз рыздырӡом. Шьоукы ара иҟоу ирдыруеит, аиашоума, ииашоума. Аиаша здырҵәҟьо амчхарақәа ирхагылоу, знапы иану роуп. Убырҭ ирымԥаан. Убри аамҭа аҭахуп 20 мш, аҭҵаара 20 мш аҭахуп. Аекспертиза ҟаҵатәума, наҟ-ааҟ аганқәа ирацәажәатәума, ахара зхароу деилыркаарц рзыҳәаны абарҭ аус руроуп. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Баҭал Тапаӷәы иазгәеиҭеит, дарбанзаалак ацәгьа зуз ижәлантәқәа реизара, уи иқәыӡбара аус ишацхраауа, аха уи ииуз ацәгьа аӡбара шаҭаху азакәан инақәыршәаны. Ақьырсиантә иаша хаҵара хаҭарнак аб Давид иҳәеит, 2013 шықәса раахыс иара иахь ацхыраара иаҳәаны ишидикылахьоу, ишакәымкәа изызныҟәаз 520-ҩык аҳәса. Урҭ ишацәыԥхашьо изықәшәаз аус иаартны ацәыргара. Ауаажәларратә усзуҩ Лиана Кәарҷелиаԥҳа лажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟалаз ахҭысқәа убри аҩыза аҭагылазаашьа аҟынӡа ҳнаргеит, иахьа уажәраанӡа ҳаԥхашьаны ҳазламцәажәоз, ицәыргам аусқәа иаартны ҳрылацәажәартә еиԥш. Мы действительно вот как-то вот не то чтобы не заметили, а вот плывём по течению и перестали спрашивать себя, в каком нравственном состоянии находится наше общество, как мы выхолостили собственные традиции, как мы за аԥсуара выдаём то, что к аԥсуара вообще не имеет отношения. И кто у нас уже остался такие моральные авторитеты, не запачканные ни в чём, которые сегодня могут вообще сказать, назвать белое белым, чёрное чёрным? Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Наҭела Акаба илҳәеит, 1994 шықәсазы лара дызлахәыз апарламент аконституциа анаднакылоз, лгәыӷрақәа шадҳәалаз Аԥсны жәлар уи иқәныҟәалап ҳәа. Аха ҳазҭоу аамҭазы азакәан инақәыршәаны акәымкәа, дасу ишизыманшәало аусқәа рыӡбара ишалагаз. Аиԥылара иалахәыз рыҩныҵҟа аимак-аиҿак шыҟалазгьы, зегь ззааиз гәаанагарак акәхеит: Аԥсны имҩаԥысуа ацәгьоурақәа рыҵәахра, рыриашара акәымкәа, урҭ шцәыргатәу, насгьы азакәан инақәыршәаны ишыӡбатәу. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.